O yie mbuo cien oc, Loz-Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nyei Ziouv, ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi daaih taux naaiv weic fu-sux meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi yie taan meih Ziouv nyei waac, baac tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv yiem yie nzuih baengx gorngv ei meih Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Se mbuo buatc zinh ndaangc E^se^ken maaih nyungc se weic zuqc I^saa^laa^en nyei janx nyei hnyouv naaic ngaengc haic hnangv la'bieiv nor. Liuz cingx daaih Tin-Hungh bun ninh mbuo mingh taux Mbaa^mbi^lon deic-bung mingh, yiem wuov weic bun Mbaa^mbi^lon nyei janx dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qangx yiem naaic aengx goiv hnyouv daaih wuov, haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyungc. Hnangv nor se mbuo buatc yiem E^se^ken fiev mv deix fienx daaih bun taux I^saa^laa^en, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc fiev mv deix sou daaih bun taux mv deix fienx daaih mbuox taux I^saa^laa^en gorngv, meih mbuo hnyouv ngaengc. Da'yietv weic mbuo hnyouv ngaengc, da'yietv ziangh hoc mbuo mingh lorz dieh nyungc buoqc zaangc, zaangc miuc-fangx, zaangc ziex nyungc, se meih mbuo hnyouv ngaengc haic. Mv baac yie ninh gorngv yie naaiv mingh nqa'haav mbuo zuqc guangc nqoi ngaengc nyei hnyouv, la'bieiv nyei hnyouv wuov nyungc. Hnangv nor mbuo doqc deix mangc gaax oc. Yiem naaiv 36 zaang 25 yiemc dongh yiemc Ging-Sou mangc gaax ninh gorngv taux I^saa^laa^en hnyouv ngaengc nyei jauv. 25 yiemc ninh gorngv daaih hnangv naaiv oc. Ninh gorngv, Yie oix longc cing-nzengc wuom fuqv meih mbuo, saamv nzengc meih mbuo nyei yietc zungv uix, meih mbuo yietc zungv miuc-fangx, yie yaac oix zorqv guangc hnangv nor. Mbuo buatc hnyouv ngaengc weic hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc, mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh nor, mbuo maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnyouv ngaengc nyei mienh nor, mbuo oix mingh zaangc pli plaaix hnangv ih zanc nor, mbuo buatc mangc jienv maiv eix leiz nyei jauv, mv baac mbuo daaih zoux weic maaih eix leiz daaih bun mbuo ganh zaangc, bun mbuo ganh fu-sux. Hnangv ih zanc nor, mbuo mienh muoz-doic, dongh mbuo ih hnoi taux naaiv nyei jiu-baang doic, deix mbuo hnyouv mau nyei mienh, mbuo hnyouv mau nyei mienh, mbuo zuqc hnamv, mbuo haih hnamv duqv mengh baeqc gorngv Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh mbuo, jaa baeng mbuo dorh deix nzuqc, Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh oix njoux mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih weic cuotv seix naaiv baamh gen weic dorh mbuo hnyouv mau nyei mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mangc hnangv nor baac Tin-Hungh gorngv mbuox E^se^ken meih fiev daaih bun ninh mbuo oc. Ninh mbuo da'yietv nyungc ninh mbuo hnyouv ngaengc, da'nyeic nyungc ninh mbuo mingh zaangc jaa-fangx lo haaix dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo kungx hnamv caux gorngv, o, jaa-fangx naaiv se dongh ninh mbuo mangc duqv buatc houh siangx fai nanv deix nyei ni fai haaix nyungc miuc-biauv ni fai hnangv nor. Mbuo kungx hnamv taux mbuoqc naaiv hnangv, zeiz nyei, mbuo hnamv mbuoqc naaiv yaac zeiz nyei, mv baac aengx maaih camv nyungc benx miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh yaac mv hiuv, maaih deix mbuo yaac mengh baeqc daaih gorngv miuc-fangx nyei eix leiz hnangv nor, mv baac maaih mienh gorngv camv nyei maaih ziex nyungc eix leiz yiem mbuo nyei maengc gorngv mv nyungc benx mbuo nyei miuc-fangx, wuov nyungc benx mbuo nyei miuc-fangx bun mbuo. Mv baac mbuo mv gorngv naaic haaix camv, mv baac mbuo gorngv taux miuc-fangx se benx miuc-mienv nyei fangx ni, fai nor dieh nyungc buoqc zaangc nyei jauv benx miuc-fangx nyei jauv, dongh wuov Tin-Hungh nzorng, dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh ganh zeix daaih, longc Tin-Hungh nyei buoz-dauh ganh zeix mbuo mouz dauh, mv gunv mbuo ziangh duqv guai fai benx fai nzueic fai hnangv haaix nor naaic, Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh buoz-dauh zeix mbuo daaih, mv baac mbuo maiv oix sienx Tin-Hungh. Mbuo mingh sienx dieh nyungc dongh wuov maiv horpc zuqc sienx nyei, dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei, dongh deix mbuo mingh sienx deix mienh muoz-doic. Mbuo buatc hnangv nor Tin-Hungh daaih mbuox E^se^ken meih zuqc fiev fienx bun ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo haih hiuv duqv taux gorngv mbuo ih zanc mingh Mbaa^mbi^lon zuqc doh naanc weic haaix nyungc, weic mbuo hnyouv ngaengc, weic mbuo zaangc dieh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, zaangc deix miuc-fangx lo haaix, mbuo zuqc mingh taux Mbaa^mbi^lon bun mbuo doh naanc, bun mbuo siouc gouv. Mbuo cingx daaih haih hiuv duqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo cuotv seix nyei mienh yiem nor, butv-zoih mienh nyei nor, mbuo maiv mangc mv buatc doh naanc nyei jauv, maiv hiuv duqv kouv nyei sic hnangv haaix nor, mbuo maiv hiuv aqv. Hnangv nor se mv butv jiex baengc nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv gorngv butv baengc naaic kouv fai mv kouv, mbuo mv hiuv. Se gorngv mv jomc nyei mienh, mbuo maiv hiuv duqv gorngv jomc nyei jauv ndongc haaix kouv. Hnangv nor mbuo se gorngv I^saa^laa^en nyei janx naaic, ninh mbuo mingh taux jiex Mbaa^mbi^lon liuz, ninh mbuo buatc kouv nyei jauv weic zuqc Mbaa^mbi^lon nyei janx zeix ninh mbuo hoic ninh mbuo maaih ziex nyungc, bun ninh mbuo aqc duqv diev, ninh mbuo cingx daaih hnamv daaux sin daaih lorz Tin-Hungh. Cingx daaih tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv mbuox Ye^se^ken, meih mbuox ninh mbuo, yiem naaiv mingh nqa'haav hingv ninh mbuo zuqc goiv nor hnyouv, guangc ninh mbuo nyei jauv, dongh ninh mbuo deix miuc-fangx nyei jauv, dongh zoux daaih benx doix-dekc zuqc Tin-Hungh, dongh wuov Tin-Hungh maiv oix nyei jauv hnangv nor. Longc Ziouv Yesu nyei waac weic nzaaux mbuo cingx daaih haih benx nzengc. Yiem naaiv ninh gorngv, yie longc wuom fuqv meih mbuo ceng-nzengc. Ninh gorngv taux yiem naaiv jaax mbuo doqc naaiv mbuo haiz nyei, ninh gorngv taux mbuo ih zanc mbuo hnangv nor, mbuo buatc maaih deix mienh oix zorqv wuom gengh hnangv nor longc, gorngv jiex leiz nor longc wuom fuqv fuqv deix hnangv. Weic zuqc E^se^ken naaic ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie longc wuom fuqv meih mbuo benx ceng-nzengc daaih hnangv nor. Mv baac mbuo maiv zeiz longc wuom fuqv, mv baac mbuo haih benx ceng-nzengc, mbuo se zuqc bangc kaux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv. Jiex wuom nyei leiz liuz bangc kaux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv haih nzaaux mbuo mouz dauh mienh se haih benx ceng-nzengc. Mbuo maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei jauv haih maaih haaix nyungc ceng-nzengc. Mbuo ganh zoux nyei jauv maiv maaih nyungc horpc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ganh nyei waac naaic yungz mbuo benx ceng-nzengc hnangv. Hnangv nor ninh gorngv taux, mbuo mangc 26 wuov yiemc mangc gaax hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo, ninh gorngv, yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Meih mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, yie oix zorqv cuotv mingh aengx bun mau nyei, muangx waac nyei hnyouv oc. Ninh gorngv hnangv nor. Yiem naaiv maaih camv joux waac nyei, mv baac mbuo mv zorqv daaih bun muonc mangc gaax maaih ziex nyungc. Ninh gorngv taux yiem naaiv gu'nyuoz ninh gorngv, yie bun siang-lingh wuonh mbuo. Se gorngv mbuo hnyouv mau nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv mbuo nor hnyouv mau, mbuo laengz nzuonx daaih zipv Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei njoux Ziouv naaic, Tin-Hungh bun siang-hnyouv mbuo oc. Mbuo mienh muoz-doic, mv gunv mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix mbuo gox oc, hnangv yie gox fai nor, mbuo mienh gox mienh naaiv hnangv yie mbuo naaiv, mbuo daaih dongh wuov laanh mienh mv baac hnyouv maiv zeiz dongh wuov laanh mienh oc. Maaih deix ninh gorngv aac, yiem aac, mbuo buatc Siang-Ging-Sou ninh gorngv, gunv mbuo gox, mbuo nyei ndopv naaic gox jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic yietc hnoi jin biv yietc hnoi siang jienv mingh. Yiem naaiv yiemc sou mbuo buatc ninh gorngv taux mbuo duqv siang-lingh wuonh, duqv siang-hnyouv oc. Mbuo buatc duqv siang-hnyouv nyei mienh, mbuo buatc siang-hnyouv se hnangv haaix nor, mienh muoz-doic, mbuo buatc longx jienv nyei siang-hnyouv. Ninh gorngv yiem Siang-Ging-Sou mbuo mangc deix mangc gaax siang-hnyouv nyei eix leiz se hnangv nor. Mbuo mangc da'feix zaang E^fe^so Sou. Mangc naaiv da'feix zaang E^fe^so Sou 23 mingh taux 24, dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv 23, 24 yiem naaiv yiemc Ging-Sou zanc Baulo fiev fienx bun E^fe^so nyei jiu-baang, ninh gorngv taux mbuox deix, ninh gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv, yienx meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Ninh gorngv mbuo zuqc benx bun mbuo nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo gunv ganh mbuo nyei hnyouv naaic, gunv jienv mbuo ganh nyei fiem-fingx, mbuo maiv haih duqv aqv, mienh muoz-doic. Ninh gorngv taux mbuo zuqc laengz bun mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo benx hnyouv mau nyei mienh, laengz muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo laengz nyei, mienh muoz-doic. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo laengz bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh goux, bun Tin-Hungh mbuo nyei maengc Tin-Hungh liuc leiz. Mbuo maiv zeiz gorngv mbuo ganh goux jienv, mbuo ganh ngaengc jienv, haiz Tin-Hungh nyei waac mbuo yaac ngaengc jienv hnyouv wuov deix naaic, mbuo nyei hnyouv maiv bun Tin-Hungh goux. Wuov nzunc hnoi mv bun Tin-Hungh goux, mbuo yaac maiv haih duqv siang-hnyouv aqv. Se gorngv maiv haih duqv siang-hnyouv mienh, mbuo yaac maiv haih duqv siang-lingh wuonh. O, mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo haih duqv siang-hnyouv, haih duqv siang-lingh wuonh, duqv siang-ziangh maengc se mbuo zuqc benx hnyouv mau nyei. Bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv mangc gaax haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc zoux ni. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zoux, mbuo yaac zoux jienv mingh. Hnangv nor haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh gorngv horpc nyei deix, mbuo yaac haih guangc duqv njiec nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo hnyouv mau nyei mienh, mbuo haih guangc duqv njiec nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc nor, o, Tin-Hungh gorngv yaac mbuo mv duqv zoux wuov nyungc nor, mbuo haiz oix zoux daaih mbuo yaac zoux jienv mingh nyei. Weic zuqc mbuo maaih jaiv sin nyei waac camv nyei ziex nyungc gorngv, o, yie daaih baamh mienh, yie daaih yiem naaiv baamh gen daaih seix zaangc nyei daaih benx zuiz, mbuo zoux jienv mingh, mv baac mbuo aengx caux maaih Ziouv Yesu nyei bu nziaamv, mbuo maaih ziouc goiv hnyouv camv nyei, mbuo hnangv nor hnamv ziex nyungc daaih maaih ziangh hoc tengx support mbuo ganh nyei oix zoux nyei jauv daaih hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei ninh gorngv taux mbuo duqv siang-lingh wuonh oc, bun siang nyei Yesu mienh, mbuo duqv siang-lingh wuonh benx Yesu nyei siang-mienh oc, benx Yesu nyei siang-mienh hnangv ih zanc nor. Yie jangx zuqc yie zinh ndaangc gorngv nzunc, mv baac yie tov gorngv nzunc, maaih dauh mienh siang nyei oc. Ninh gorngv, Ninh gorngv mbuox yie, maaih norm hnoi ninh buangh zuqc dauh mienh, ninh gorngv, dauh mienh naaic zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc naaic ninh gorngv waac naaic mv zeiz hungh hec oc. Gorngv waac naaic hnangv mbuo tov zuiz oc. Ninh gorngv hnangv juv ngaatc mv bieqc nyei waac nor, gorngv waac naaic ndongc naaic ngaengc ndongc naaic nyei. Liuz nor maaih dauh Yesu mienh dau ninh, meih hiuv duqv laanh mienh naaic zinh ndaangc nor ninh gorngv waac daaih hnangv meih gorngv nor. Daaih waac, ninh gorngv kungx gorngv waac doqc, waac ciouv, waac henv hnangv. Mv baac ih zanc ninh sienx Yesu daaih maiv hnangv naaic, lungh tiuv nzengc. Gorngv waac mau nyei, ninh gorngv waac yaac zoqc nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh nor, mbuo maaih mau nyei waac, daaih maaih mau nyei hnyouv, gorngv waac yaac benx suonc nyei eix leiz hnangv nor cuotv daaih bun mbuo mienh muoz-doic. Naaiv benx zuqc mbuo ih zanc sienx Yesu nyei mienh mbuo maaih nyungc fiem-fingx oc, yiem bun Yesu goiv daaih benx mau nyei, yaac haih hnamv duqv horpc dongh wuov Tin-Hungh oix bun hnamv nyei, oix hnamv duqv horpc dongh wuov yiem mbuo nyei maengc, Yesu mienh nyei maengc, mbuo hnamv gorngv mangc gaax Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv deix naaic hnangv nor, mbuo cingx daaih haih benx hnyouv mau nyei mienh. Mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Yo^han Sou. Mbuo mangc yiemc Yo^han Sou mangc gaax 16 zaang 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux nyei, ninh gorngv taux siang-wuonh bun siang nyei Yesu mienh oc. Ninh gorngv taux yiem 13 yiemc, 16 zaang ninh gorngv 13 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo, ninh gorngv bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih. Ninh gorngv ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic bun meih mbuo, gorngv mbuox meih mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hnangv nor mbuo duqv siang-hnyouv naaiv, mbuo mv zeiz gorngv guaih pli plaaix, gorngv nyungc gorngv nyungc fai gorngv dongh wuov maiv zeiz nyei jauv. Mv baac ninh gorngv Ziouv Yesu daaih taux nyei hnoi ni fai mbuo sienx Ziouv Yesu ni, maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc nyei hnyouv naaic, mbuo gorngv taux dongh wuov zien nyei wuov nyungc jauv naaic, mbuo mv zeiz gorngv taux wuov maiv zien nyei la'guaih gorngv jienv mingh hnangv. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh zipv Yesu gorngv nyei waac se maiv zeiz hnangv nor ni. Liuz nor mbuo buatc ninh gorngv da'faam joux ninh gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv oc, mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei hnyouv naaiv ninh gorngv taux hnyouv ngaengc nyei eix leiz yiem naaiv E^se^ken naaiv joux waac gorngv hnyouv ngaengc nyei eix leiz se maiv nangc zeiz hnangv gorngv taux ga'hlen dieh norm dorngx nyei hnyouv ngaengc nyei jauv. Mv baac mv joux waac naaiv ganh nyungc diqv dien nyei weic zuqc naaic zinh ndaangc naaic Hipv^lu nyei waac naaic gorngv yietc nyungc yietc nyungc jauv mv baac ganh nyungc fiev deix nyungc. Hnangv ih zanc nor mbuo mangc, mv baac mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc nor Hipv^lu Sou ndaangc liuz mbuo daaih manc mangc gaax hnangv haaix nor. Liuz Hipv^lu wuov zanc mbuo buatc Hipv^lu mv dauh, dauh mienh fiev fienx bun Hipv^lu nyei mienh aac. Hipv^lu se benx zuqc zinh ndaangc wuov Yiutai mienh aac, wuov zanc loz-waac nor heuc Hipv^lu. Hipv^lu, Hipv^lai naaiv benx loz-waac, loz-hnoi nyei waac. Liuz nor mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux yiem naaiv da'faam zaang oc, 15 yiemc, mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix ngaengc jienv Tin-Hungh wuov nor. O, ninh gorngv taux naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv taux zinh ndaangc, gorngv taux loz-hnoi nyei ong-taaix oc, I^saa^laa^en nyei ong-taaix naaic hnyouv ngaengc haic. Aeqv, mbuo ih zanc naaiv mbuo sienx Yesu mbuo maiv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix nor hnyouv ngaengc aqv. Hnyouv ngaengc maiv zipv. Ninh gorngv taux hnyouv ngaengc nyei eix leiz nor, maaih dauh Janx ninh gorngv taux norm, gorngv maaih norm nyungc zeiv longx nyei bun mbuo. Liuz ninh gorngv mbuo hnyouv ngaengc nyei hnangv nor, hnyouv ngaengc nyei jauv se weic zuqc hnangv gorngv mienh gorngv haaix nyungc mv bieqc hnyouv aqv, mienh gorngv haaix nyungc maiv zipv aqv, mienh gorngv haaix nyungc mv laengz muangx aqv, oc, mv laengz zipv taux gorngv mienh gorngv nyei waac bun mbuo hnangv nduov mbuo buatc ndau la'bieiv ngaengc naaic, maiv haih maaih haaix dauh hungh hec nyei, haaix mingh zoux duqv ninh waaic fai mborqv duqv ninh tong fai zoux duqv ninh hnangv haaix nor fai zoux duqv ninh muonc fai zoux duqv ninh benx maaih lamh longc ga'naaiv maiv aqv. Mborqv daaih mbaang ngaengc nyei nyungc ninh gorngv hnangv nor. Hnangv nor benx hnyouv ngaengc nyei mienh mbuo Tin-Hungh nyei waac njaaux yaac maiv taux gu'nyuoz, gu'nyuoz ninh gorngv, nzung mienh gorngv nyei waac yaac maiv taux aqv. Mienh kuinx nyei waac yaac maiv haih bieqc gu'nyuoz aqv. Tin-Hungh nyei waac kuinx yaac maiv haih bieqc taux gu'nyuoz hnyouv weic zuqc ninh hnyouv hnangv la'bieiv nor. Maaih daaih jiex ninh gorngv taux ninh zoux gong lauh aqv. Ninh zoux gong lauh haic aqv, zoux gong buangv taux 65, 67, 68 aqv, ninh zoux mv duqv gong aqv. Ninh gorngv taux, ninh mingh tov ninh gong-ziouv, gorngv taux gong-ziouv aac, yie tengx meih zoux gong naaiv 60 lengh hnyangx aqv. Yie tov cuotv gong. Liuz ninh tov cuotv gong nor, ninh gong-ziouv gorngv, Nor, nor, yie mv gaengh bun meih cuotv gong weic zuqc meih cuotv gong yaac zeiz nyei, yaac daaih taux meih ziangh hoc cuotv aqv, horpc zuqc cuotv aqv meih. Mv baac mv gaengh haih cuotv. Yie mbuox meih, tengx yie zoux nyungc. Dauh gorngv, Yie gox haic, yie zoux gong taux ih zanc meih 60 lengh hnyangx, 70 hnyangx taux nyei, meih taux aengx oix yie tengx meih zoux haaix nyungc gong? Ninh gorngv, Nyungc gong naaiv meih, yie oix meih wuov tengx yie zoux se tengx yie gomv norm biauv bun yie liuz, gomv ziangx nor meih gunv cuotv aqv. Liuz ninh ziouc mv muangx ninh nyei naaiv aqv, weic zuqc ninh hnyouv ngaengc haic, ninh dingc gorngv cuotv, ninh mv muangx ninh nyei naaiv, daaih hnangv nor yaac baac, mv baac baac naaiv ba'laqc gorngv gauh ngaengc cung mingh nor, ninh se maiv haih fungc zoux, qiex jiez jienv zoux aqv. La'guaih gomv norm biauv, la'guaih gomv, la'guaih longc, pa'li pa'laaix nyei ga'naaiv gomv ziangx daaih. La'guaih gomv duqv norm biauv daaih, ninh gorngv mbuox ninh nyei ziouv, O, yie gomv ziangx meih biauv loh. Meih gorngv yie cuotv gong gomv ziangx biauv, meih bun yie cuotv. Meih daaih taux mangc gaax, yie gomv ziangx bun meih aqv. Liuz meih buangv hnyouv bun yie cuotv gong nor, dauh gong-ziouv daaih taux gorngv, Longx haic aqv. Meih muangx waac nyei ziouv. Mv gunv meih nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc, mv baac meih muangx jienv nyei waac se gomv ziangx norm biauv daaih bun yie. Yie yaac mv maaih haaix nyungc zingh nyeic bun meih, yie bun norm biauv meih, maiv meih gomv ziangx yie aengx bun nzuonx bun meih aqv. Wuov dauh lov cai hnamv zuqc ninh zueiz hnangv nyungc wuov zanc zoux hnyouv, hnyouv ndongc naaic ngaengc. Gorngv wuov, ziouv gorngv mbuox mbuo gomv biauv, gomv daaih laaic duqv bun ziouv ninh naaiv, gomv daaih ziouv aengx daaux nzuonx gorngv gomv ziangx bun meih. Feix duqv yie wuov zanc hnyouv mau deix laengz longx-longx nyei muangx ninh gorngv longx deix, yie gomv norm biauv weic nzueic nyei longx nyei wuov nduqc hnoi ninh bun yie duqv zipv maah. Ninh gorngv daaih, weic zuqc ninh nyei ziouv mbuox ninh gorngv naaiv gomv ziangx se benx meih nyei oc. Ninh ziouv daaih gorngv, mv baac mangc gaax ninh hnyouv ngaengc nyei jauv ndongc haaix hnangv. Liuz nor gomv ziangx ninh ziouv gorngv, Naaiv benx meih nyei biauv mv zeiz nyei, mv baac yie oix meih gomv, yie buatc meih gox aqv. Cuotv mingh mv maaih biauv yiem benx, yie longc nyei nyaanh maaiz ndiangx maaiz ziex nyungc daaih meih gomv, gomv ziangx benx meih nyei. Qiex jiez, ninh gorngv maaih ziex norm dorngx weic zuqc hnyouv ngaengc daaih nyei ziangh hoc maaih ziex norm dorngx la'guaih butv jienv qiex zoux zoux daaih benx yaac nqa'haav ziouv bun ninh daaih ninh se gorngv, Gengh feix duqv yie gomv longx deix. Mbuo mienh naaiv, mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo zipv nyei jauv nzengc nzengc maiv duqv longx mienh muoz-doic. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac naaic longx nyei bun mbuo oix mbuo zipv daaih duqv longx nyei jauv, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo hnyouv ngaengc haic, Tin-Hungh nyei waac ngaengc jienv bieqc mv taux dongh mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo dih hnoi taux mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor norm biauv-huv nor zipv daaih maiv yaauc nyei biauv hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac oix ceix fuqv bun mbuo mouz dauh hnyouv mau nyei mienh, mbuo haih duqv zipv longx nyei Tin-Hungh nyei fuqv wuov nyungc hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic naaiv benx norm eix leiz bun taux mbuo naaiv jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac wuov deix mbuo mv duqv hnyouv ngaengc hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix ziex doic naaic hnyouv ngaengc haic. Hnangv nor jienv nyei bun mbuo mangc gaax da'nyeic joux waac ninh gorngv Tin-Hungh longc jienv jiex nyei leiz-latc se yiem Yesu daaih. Ninh gorngv taux, mbuo mangc gaax dongh E^se^ken ninh gorngv taux, mbuo buatc 36 wuov zaang, mbuo buatc fih hnangv nyei daaih dongh naaiv yietc zaang sou mingh mbuo buatc 27 mingh taux 28 mingh taux dongh se i yiemc sou mangc gaax ninh hnangv nor gorngv 20, Yie oix bun yie nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz, bun meih mbuo ei jienv yie nyei leiz-latc gan longx yie nyei leiz. Meih mbuo ziouc duqv yiem yie ceix bun meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung. Meih mbuo ziouc zoux yie nyei baeqc fingx, yie yaac zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Orv, ninh gorngv hnangv nor, Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor ninh gorngv taux meih mbuo nyei deic-bung, meih mbuo zinh ndaangc ong-taaix, meih mbuo nyei deic-bung yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, mv baac meih mbuo hnyouv ngaengc mingh taux Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, mv baac se gorngv mbuo hnyouv mau nyei ziouc maaih qangx aengx haih duqv nzuonx mingh benx meih mbuo nyei I^saa^laa^en Deic-Bung duqv yiem. Ninh gorngv taux, yie oix ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh gorngv taux yie oix ceix fuqv bun mbuo. Ninh gorngv, yie oix bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh meih mbuo. Ninh gorngv taux, Tin-Hungh gorngv, yie bun nyei Singx Lingh dorh meih mbuo aengx nzuonx mingh benx nzunc longx nyei mienh, hnyouv mau nyei mienh yiem wuov dongh meih mbuo cuotv biaux cuotv nyei deic-bung. Aeqv, ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh oix bun Singx Lingh, Yesu nyei Singx Lingh dorh mbuo. Yesu yienx mbuo nyei jauv benx longx nyei daaih. Ninh gorngv, mbuo maiv haih ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux zoux cuotv liuz maaih Yesu nduqc dauh hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv haih ei zinh ndaangc loz leiz-latc naaic haih zoux daaih haih gan duqv horpc Yesu, maiv haih aqv, mienh muoz-doic. Maiv haih. Se Tin-Hungh oix bun Ziouv Yesu cuotv seix daaih weic longc Ziouv Yesu dorh mbuo cingx daaih haih duqv mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo mienh muoz-doic naaiv benx jienv nyei da'nyeic joux waac ninh gorngv Yesu mienh gorngv bangc Singx Lingh caux Yesu nyei nziaamv cingx daaih haih gan duqv zuqc Tin-Hungh nyei leiz. O, mienh muoz-doic, ninh gorngv daaih mbuo baamh mienh naaiv mbuo ganh mv haih ganh aqv. Maaih ziangh hoc meih maaih meih nyei leiz yiem meih nyei hnyouv. Yie yaac maaih yie nyei leiz yiem yie nyei hnyouv. Mbuo maaih deix mbuo ganh mouz dauh mienh, yietc dauh mienh zungv maaih ziex nyungc mbuo ganh nyei leiz yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh zungv gan maiv zaaic mbuo ganh nyei leiz yiem mbuo ganh nyei maengc aqv. Mv baac mbuo aengx mingh gan Tin-Hungh nyei loz-leiz-latc, gan Tin-Hungh zinh ndaangc nyei jauv naaic, mbuo maiv haih gan mv zaaic. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv naaiv deix jauv naaiv, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec daaih, mbuo yietc zungv guangc nzengc dongh mbuo hnyouv ngaengc nyei leiz yiem jienv mbuo nyei kungx ngaengc jienv Tin-Hungh nyei waac wuov deix, mbuo gan Ziouv Yesu nyei nduqc nyungc waac hnangv, nduqc nyungc leiz-latc haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun Aa^laa^ham ndongc haaix camv, mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv wuov. Se gorngv mbuo hnyouv mau nyei hnangv nor, hnangv ninh mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun Aa^laa^ham nyei fuqv ndongc haaix camv. Aa^laa^ham yietc dauh gengh benx haic nyei yietc dauh mienh aqv. Mv baac mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv taux, mbuo nor daaih maiv duqv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv Aa^laa^ham duqv nyei, mienh muoz-doic. Mv baac mv zeiz, maaih deix ziangh hoc mbuo mv zeiz maaih nouh gauv nouh bueix fai hnangv Aa^laa^ham nor camv. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei buonc yiem mbuo nyei longx, longx mbuo duqv nyei gauh longx jiex Aa^laa^ham, mienh muoz-doic. Naaiv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mv baac maaih deix ziangh hoc yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zaah mv cuotv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv se haaix nyungc. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc oc. Mbuo mangc yiemc Yo^han Sou, mbuo buatc da'yietv Yo^han Sou mangc gaax, hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Yesu mienh mbuo duqv zipv nyei Tin-Hungh nyei fuqv hnangv haaix oc. Mbuo buatc yiem naaiv Yo^han Sou, mbuo buatc da'3 zaang, da'3 zaang Yo^han Sou. Liuz nor mbuo buatc yiem naaiv da'1 yiemc. Liuz nor da'3 zaang yiem da'1 yiemc nor mangc gaax ninh gorngv taux nyei, mbuo nyei fuqv duqv zipv nyei buonc. Ninh gorngv, mangc gaax, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Ninh gorngv, baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo, se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. O, mbuo mangc, mbuo mienh muoz-doic, mv naaiv naaiv benx Tin-Hungh nyei yietc nyungc fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv se mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mienh muoz-doic, naaiv jienv jiex yietc mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo benx baamh gen nyei naamh nyouz. Yiem dangh baav douc baav hnangv, hnyangx baav hnangv, hnangv yie mbuo nor nor lorh nor, gengh haiz jienv nyei bun taux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo ziangh hoc, yie mbuo nyei, yie nyei zaux-mbiec naaiv fatv haic nyungc. Zaux-mbiec naaiv nangv haic aqv. Liuz nor mbuo haiz bangc kaux Tin-Hungh nyei, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv haiz jienv nyei bun taux mbuo. Tin-Hungh nyei, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh yiem haaix mbuo yiem wuov. Se gorngv mbuo benx haaix dauh nyei biauv domh mienh nyei naamh nyouz nor, wuov dauh mienh naaic ninh mbuo nyei biauv yiem haaix, ninh mbuo domh mienh nyei biauv yiem haaix, ninh mbuo zoux fu'jueiv mienh yaac duqv yiem wuov benx ninh mbuo nyei biauv hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh yiem haaix mbuo yiem wuov. Tin-Hungh nyei weic yiem tin-dorngh. Mbuo yietc liuz sienx gorngv mbuo duqv bieqc tin-dorngh se weic zuqc mbuo haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Cingx daaih mbuo gorngv duqv junh joux waac. Se gorngv mbuo mv benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo buatc maaih mienh camv nyei buang waac fai orqc, mienh nzuonx seix fai gorngv ziex nyungc longx, se meih nzuonx seix meih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mv bangc taux Ziouv Yesu naaic, mv joux waac mv gunv meih buang duqv ndongc haaix longx, buang duqv ndongc haaix gu'nguaaz mv baac maaih buonc, weic zuqc meih maiv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih maiv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien meih mv maaih buonc. Hnangv nor mbuo haih maaih buonc, mbuo sienx duqv mbuo maaih buonc se weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Yiem naaiv ninh maiv zeiz gorngv kungx gorngv mbuox hnangv, ninh za'gengh mbuo za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyungc. Mbuo jiex wuom nyei leiz, haaix zanc mbuo duqv jiex wuom nyei leiz wuov zanc, mbuo zoix yungz jiex mi'aqv. Mbuo yungz jiex mingh norm ziangh hoc mbuo cuotv daaih, mbuo mv zeiz benx baamh gen nyei aqv. Mbuo yaac mv zeiz benx mbuo domh mienh nyei naamh nyouz. Mv baac lingh wuonh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mv gunv mbuo nyei buonv-sin se mbuo maaih diex maaih maa nyei, mbuo daaih benx mbuo nyei diex maa nyei naamh nyouz, mv baac lingh wuonh mbuo benx Tin-Hungh nyei mi'aqv oc. Yiem naaic mingh haaix zanc nor mbuo buatc jienv nyei ninh gorngv taux weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx daaih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Da'yietv joux, da'nyeic joux ninh gorngv, mbuo yaac haih heuc Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv oc. Ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se mbuo maaih buonc haih heuc Tin-Hungh benx Njoux Ziouv. Mbuo hnamv mangc gaax, mv sienx Tin-Hungh deix mienh mbuo haih heuc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Zaangc Diex nyei fai? Maiv haih aqv. Ninh mbuo maiv haih gorngv taux ninh mbuo longx lorz haih gorngv waac longx deix wuov deix haih gorngv, O Tin-Hungh, nor gorngv naaic joux. Mv baac ninh mbuo haih gorngv taux Zaangc Diex. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh hnangv mouz dauh sienx Yesu mienh daux gaux yiem haaix, mbuo gorngv, Tov yie mbuo tin-dorngh Diex. Mbuo nyiemc Tin-Hungh benx mbuo nyei Zaangc Diex. Tin-Hungh yaac nyiemc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv baamh mienh maiv haih duqv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Baamh mienh maiv haih aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, mbuo maaih buonc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo a'hneiv nyei oc, mbuo nyei ziangh maengc nyei naaiv seix zaangc naaiv, maiv zeiz la'guaih nor benx pli pa'laaix mienh. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv dorngx jienv haic bun mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo mangc nqa'haav yiemc Ging-Sou oc, yiem E^fe^so Sou mbuo mangc ninh nyei da'1 zaang, mangc gaax hnangv nor gorngv, da'1 zaang da'5 yiemc E^fe^so Sou. Liuz ninh gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ih zanc cingx dingc mbuo, mv baac Tin-Hungh mbuo yiem maa nyei ga'sie fai Baulo ninh gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo duqv ceng Tin-Hungh weic ninh weih hlo, ninh gorngv haic, weih hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei domh, ninh gorngv domh, benx ninh nyei dorn, dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Ninh gorngv mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en oc. Mbuo mangc, Tin-Hungh maaiz mbuo benx ninh nyei naamh nyouz naaiv aqc, mv zeiz longc hnangv nor mbuo gorngv jiem nyaanh fai ninh longc Ziouv Yesu maaiz mbuo, maaiz mbuo mouz dauh mienh nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv mbuo maaih lamh hnamv oc. Naaiv mbuo nyei en zinh ndaangc Tin-Hungh mv gorngv taux mbuo, Apc^laa^ham gorngv meih benx nyei naamh nyouz. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox Apc^laa^ham, mbuo daaih jangx duqv nyei fai? Benx nyei njaaux doic hnangv. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, meih benx nyei njaaux doic nor. Mv baac Tin-Hungh mv mbuox Apc^laa^ham gorngv meih benx nyei naamh nyouz. O, mienh muoz-doic, njaaux doic caux naamh nyouz haaix dauh gauh longc jienv? Yie funx mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz gauh longc jienv jiex. Tin-Hungh funx mbuo benx naamh nyouz, mv baac funx Apc^laa^ham benx ninh nyei njaaux doic. O, Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz-doic ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei waac, dongh deix mbuo benx hnyouv mau nyei mienh, mbuo se a'hneiv nyei hnangv nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv gauh hlo jiex Apc^laa^ham duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, Apc^laa^ham duqv benx Tin-Hungh nyei njaaux doic. Hnangv nor nor mbuo mangc deix maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo guangc ngaengc jienv nyei hnyouv hnangv la'bieiv wuov nyungc hnyouv. Ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo guangc mau nyei, wuov ngaengc nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaic. Liuz Tin-Hungh nyei leiz-latc, ninh gorngv Tin-Hungh bun leiz-latc Mose se fiev jienv la'bieiv-benv Yiutai Mienh nyei hnyouv ngaengc haic. O, ninh gorngv zinh ndaangc Tin-Hungh bun leiz-latc nor, zoux norm nyungc zeiv fiev la'bieiv-benv, la'bieiv-benv bun Mose ndaam jienv njiec, bun cing I^saa^laa^en Mienh zipv nyei leiz-latc 10 diuh daaih yietc zungv I^saa^laa^en hnyouv ngaengc nyei mienh. Liuz mbuo buatc mbuo Yesu mienh ninh gorngv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu nyei leiz-latc fiev jienv mbuo, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. O, Tin-Hungh longc leiz-latc fiev, Ziouv Yesu longc leiz-latc fiev mbuo Yesu mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, bun cing mbuo Yesu mienh nyei hnyouv mau nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Se naaiv longx haic, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo bieqc siang-hnyangx, longc Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun mbuo, mv daan daan benx Tin-Hungh naamh nyouz, bieqc siang-hnyangx bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei siang-fuqv siang-loz, dongh mbuo jiex loz-hnyangx nyei maaih haaix nyungc nyei nziex nzaic zingh bun taux mbuo kuonx naanc. Maaih deix mbuo doh naanc nyei jauv yiem mbuo nyei loz-maengc, maaih kuonx hnyouv nyei jauv yiem mbuo nyei loz-maengc, bieqc siang-hnyangx. Mbuo tov Ziouv Yesu dox siang-fuqv bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo nyei maengc haih longx nyei yiem ndaangc, yaac mbuo haih benx mau nyei hnyouv yiem Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz ndaangc. Laengz zingh camv oc. Diex hnoi Tin-Hungh mbuo doic buangh jiex.